good evening tiếng Anh nha. So là nó mau chụp buồn này hay nhóm phòng hiệp trong khuôn phần nghị nó thở tại nhằm buffet trong khuôn buffet thì đây vậy nên ngày buffet cái lại nó bị thông chiên hay ngày chiên hay mình cái đam mình ai chứ mình cái đam trốn chiên nhưng tới ở lỡ phòng thì hiệp trong khuôn hay cho nhóm cái thang start without lying and that anyway this is hair protection being keep the eye liệu bia chung chung tới better than nothing nên ngay hay ngày nắng nghỉ ngày sốc hay từ ba hai chia của bông shorty chung một bông sét có hai tự nhau chung tới ba hai chia tới chung một của xa con hay nàng tự do mạng các mẹ nhóm đài thì tiết bòn máu tự do mạng cho nên là nhóm kịp sợ tích tích sân I mean mô sợ nhóm nhóm sợ là anh sợ thổ ăn phía trơn tại hà mình nhóm có sợ là anh sợ huynh có trẻ xua nhóm tha mấy cái này á mô sợ chứng mà thừa sợ chơi chơi trong trong tự tự cái phù nhưng mình tự lẽ bây giờ dùng trong chấp bẻ cái đàn bộ you know girl tips bê tự nhầm like nhầm buffet nhầm ấy vậy tới bê tự nhầm ấy we better not tự lẽ sợ cause we are tại nhà mà mình nhìn nháy hay bà dùng trong tự lẽ dùng ai thơ half ponytail bán dùng chấp bẻ cái đàn chúng ta đồng bấy cùng áo vì màu nhẹ nhàng dương tệ và nếu bị ắt sợ ấy, right? Ok, đặc ác nha là bọn mà đã tiền hai hay trên tạm phá lời hai hai mẹ hiền là lầm tích tích trên tạm phá lời là do mạng màu mà là màu buồn cả lại thì do mạng hơi tơ tè bọn sất của từ từ chừng mùi cốt hay nên ngày hay môn nâng nè, tại ác khi nhóm cái chào hoa là nhóm chưa chào nghe vừa ấy về là bỏ hay nhóm dựa cái chào này mà liếp lên lời làn ok, chẳng bây tới đó nhóm nhận đến ác khi mơ phù cái lại nâng quạt thả lọp tờ nhóm ạ đại tờ hay có thả vì mình tờ buffet mà mô kệ vì là việc casino miền miền lên ấy ấy chẳng á chẳng mơ mà kì ai đang kì ai thoát on I think so chẳng mơ mạch mạch nhóm show nhận đến ác khi bây tới đó Thank you.
ទាំងអស់គ្នាឥឡូវខ្ញុំចូលពី expert គាត់បកកែបោះក្តារមែនទែនគាត់បកឲ្យ3ចាននិយាយខាងក្រោយនោះបើមិនទាន់អស់កន្លះចាន1 2 3 5គេថាកិច្ចឡើងណាឡើងណាឥឡូវញ៉ាំអានឹងសិនបកមួយទៀតតាមគំរូបកទៅហើយโอเคឥឡូវអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលគាត់ទេមើលបែបនេះកន្លែងនេះវាមានសញ្ញាមួយកាច់កន្លែងហ្នឹងមួយទៅបាទសៃតេងស្មារតីមកណៃហ្នឹងកាច់ទៅលើគេស្រួលកាយតាកាច់អត់ទៅងាយបាក់ណៃនេះមួយទៀតណៃមកអូខេអានយ៉ាវេងតារ៉ាហើយចឹងនិយាយថាកន្លែងហ្នឹងក្តាមជ្រៅមែនទែនបងទៅយកម៉ាដងហើយ5-6ម៉ាដងប្រហែលជាម៉ានម៉ានដុំម៉ាដងប្រហែលជា4-5ដុំអូខេតែម៉ាដងក្តាម2ប្រហែលជាក្តាម3មួយចានហើយទៅយកគាត់យក5ដងហើយហើយនេះខ្ញុំទៅយកខ្ញុំអត់ទៅទៅយកឲ្យគាត់ឲ្យមករហូតញ៉ាំមកឆ្អែយ៉ាតែមិនហើយផលមែនតើពួកអញញ៉ាំឆើលមែនតើអូនឆ្អែតទេអូនអាចឆ្អែតទៅចម្លែកអូខេតឡាណែដេទាំងអស់គ្នា Good morning Good morning Good afternoon Good morning នឹងឯ last vlog នេះទាំងអស់គ្នាឃើញខ្ញុំនៅវីដេអូមុនហ្នឹងខ្ញុំទៅញ៉ាំ buffet ហ្នឹងល្ងាចថ្ងៃសុកយាហើយថ្ងៃនេះថ្ងៃព្រឹកអាទិត្យពេលព្រឹកហ្នឹងឥឡូវនេះពួកខ្ញុំហៅទៅសាទិញផើងផ្កាសម្រាប់ដាក់ផ្កាទិញមកថ្ងៃមុនពី IKEA នឹងមួយហើយទិញលបិលព្រោះលបិលខ្ញុំទិញយកមកចោះពេល Halloween ហ្នឹងវាខូចអស់មួយនៅសតមួយហើយនឹងទិញចាំមើលសិនចាំមើលទៅដល់សាខ្ញុំ show អ្នកទាំងអស់គ្នាមកដល់កន្លែងថោហើយហើយមើលថោនេះស្អាតខ្លាំងបាទដែរប៉ុន្តែវាអត់មានជើងនឹងបាទអត់មានណាចានធរធម្មតាបងជួយទុកអូនតិចធម្មតាថោដូចអានេះវាទូចទូចអញ្ចឹងនេះវាទូចអញ្ចឹងវាមានជើងវាទូចតាមនឹងចែព្រោះយើងស្រោចទឹកទៅដើម្បីឲ្យវាដក់ហើយវាបឺតទឹកបានល្អទៅពេលអនុអត់មានជើងoutdoor ក្បែរ indoor ក្បែរតានេះអត់មានធ្លុះវិញតោះដាក់ជុំហើយទាំងអស់គ្នាឥឡូវចាប់ផ្ដើមត្រជាក់ហើយណាគាត់ខ្ញុំវាអើពីបិជាន់ទៅហើយយកអាយលងាមកតែទុកក្នុងឡានព្រោះចេញចូលសាររហូតដល់ឥឡូវនេះប្រហែលជាអត់មានទេអញ្ចឹងប្រហែលជាត្រូវទៅសារផ្សេងហើយChristmas decoration មកឡើងពេញហ្នឹងហើយ look up there មកណោទៀតសាប់ស្មៃក៏មានច្រើនដែរតែខ្ញុំអត់បានដើរទៅកន្លែងហ្នឹងផងមកទៅស្ទីងវិញហានី do you want to be a snowman no Christmas treeចាំជីកចាំគៀកចាំទិញយើងអូគីដេអាឡើយទិញលបើចោះសិនអូនេះអានេះដល់អាដាមខ្ញុំទិញឯមុនដែរខ្ញុំមកហោធោសម្រាប់អាហ្នឹងមកប៉ែអានេះនៅនេះដាក់នឹងក្តៀនហ្មងខ្ទីខ្ទីអស់ហើយ
Look at this succulent pumpkin. It's an apple. Ah, it's big. It's big, it's cold. Okay, okay. Ah, okay. ยังยอนนั่งคลักกับมาเนี่ยต่างอักเนียนี่วีออนเซลทอมขวาท่าโอชาชายสบายไหมอันนี้ it was ปีนดับเฮียเลยแต่ปีเฮียเลยคอนเทนเวียทอมบอไปแล้วจอห์นี่ดำไหมจ้าดำเหมือนบ้านเขียวเตะไอ้เหรอยอดตกคลักกับมาย่อปิดลงไว้เนี่ยสะอาดอะขอบะหมี่ป๊อบราวน์อีกเด้ออียกปออะป้อมหันอ้อจ้ะจ้ะก่อนใหญ่ตะก่อนแดดลำเชยนึกว่าก่อนปอมีตะลิบสเปรย์เพนลิบปอซอลยังมีเพนด้วยขอบะหมี่มือกินกับอุ้งเท้าโอเคอะไรยังมาดามเมอร์สันผลนะแขวนี่แต่เชี่ยให้ตะนำไอกิโยโจอ่ะงอบอ่ะคลาไอคลาไอดงโนเวกิโยตะแน่น้องดับไปแต่เชี่ยจังกิโยตะรัดก็ได้ดังโอเคเลยยังเมอร์สันแบบวิอัดวิหารไรหายอัดคอเต้ให้ยังไม่วิอัดหนึ่งคอแผลทับไปเธอมเธอไอไปที่ยังคอหลังบวมแผลดองไอมอนตะบานเธอมอนตะบานไอแบบนี่นั่งบาจิลวอลทอดวิดีโอเหยียบจอมเตียงไอ้นั่งมาเตาบ่ไปตัดติงลับปืนมาจ่อทอดบ่าไทยบ่โอ้ too cold บ่าโอเคบ่บ่าบ่ายังมาดาเตียมันให้มันติงบานพอมเกนไทยโทอ่ะโททมหนึ่งยังหอนึงอับานติงอีกได้นาเตียมันโทหมอมวยอันนี้ดอกอาให้ยังจังเธอแซนด์วิชกระน้ำยำจะเมื่อยังโชว์เนี่ยต่างอักนี่เป็นยังเธอโอเคดอกอันนี้อันนี้ใส่กระน้ำหมอใส่กระน้ำแต่เหม็นกระน้ำเหม็นแต่นี่ไรสกมายังหาประหัตสิกระน้ำหมอยังแบบเคลื่อนคลีนหน่อยจังยังแกะอันนี้กระน้ำซึ่งเกือบจะจอดนิดเดียวโอเคแต่งอักเนียและฉันให้ยังพลุสันบาดเชงมายังเธอไอบองบาดเชงยังเธอไอเซงThank you.
like it. I need one more time. Crab sandwich. Oh, snap. Recipe to my damn Pinterest. I need all done the onion and that ketchup. Okay. Mm-hmm. Might be on camera. Okay, so one thing I know, yum that well, I know he don't like it, but he don't wanna disappoint me. That I am turn me so yum at all. Yum turn I got it, but that I bet her I got high. I am going like that because why not? Okay, I like yam sen. Me and me sua. Jamoy. I'm so full again. Hey, my mother made. Hi, my son, my mother daughter. Couldn't get laying. I'm on YouTube, but couldn't get laying. A game. I get her PUBG. I know famous man. I had a pay high, honey got download. Hello, got bong hin lane, but that look at this. Got ha. Character got admin car, mean the underwear. Can somebody tell us why? Mop bong at that, mean? That means someone can put that in. Oh, net that don't you leave comment can call and pong pan and come like my mean car. Make it as we. Hello, bad air, the air to my Leo. My god. Hay anh cái lên mà hay mà nhưng mà đơn nhưng mà lên tại quạt tầm cho bạn đàn nhưng mà phim nữa cũng mình tên Leo hay ở nhóm khơi xây xây cái lên này trong này cái lên anh đang chui phép khang khóm pha hay anh đang cái lên mà ấy mà hay cái lên join khnía ban mền và sân chia cho khnía vẫn trong phép chung một cái nó bỏ tầm mình chung à trên trăm ngay nè từ Acne chăm phèm mà bạn nè từ Acne lên let me know hay sờ bài ở AA hay lên thêm một AA phèm phong phú tầm đào lộ dụng mà nhau khác ok là nhung từ máy tích sân chơi đây hello từ Acne score nhau mà nè score nhau mà ok chừng bu nhung tầm đặt thoát my husband and my wife does my Halloween makeup look hi. Nên các anh em complete tâm mơ video nâng. Wait your post vlog nâng mơ mình chẳng. Sẽ chăm mơ video nâng các anh em ok. Ở cơ này các anh em đã mang tâm đam video nâng. Xin cảm thấy các anh em cho chất. Hãy complete chăm mơ how he does this on my face. And I did this on his face. Ok. Complete chăm mơ video nâng các anh em. See you tomorrow. Bye.